Shwmai, people. Hello, Bob. Terrible. Beth sy'n digwydd? Ble ni'n mynd? Mae'n amser dysgu a chael hwyl a sbri. Dyr ei chwerthin a chwarae dy ni. Am hwyl, people. A sport, Bob. A sbri, bw. Llawer o chwerthin a dysgu. Mae'n amser dweud dabw am nawr. Felly tan tro nesa, tata, hwyl fawr!